Yo, phākhuinao ithumla. Ina kaphāmang ithumla. 468. 563. 132. 135 sāsei. Nathumna mathālāk eina sāakha ila thanramni kha ila yamhaora. Laa number va nathumna hānglu. Laga kasā mang ngazanakha khuishokluihaora. 5, 6, 3. Ithumli kasā Akhavāli sosā, katili ngatangkhami chili, masola chikatā ali khorumsā, ithumli mikhavai pangshapna sosā, sosā, Kayākha chi? 58. Marampung Baptist Church wui Diamond Jubilee 2024 wui khanaowa service hili rāzangda khalei ojā ngarābing, khararnaobing, leikashiya yorlabing, kala ram hiwui ngasotnaobing, ava avābing, nathum saikorali arui ngazinla ina latluishitda welcome sādalei. Yorla program hi atamva 2 to 4 PM da sāngai kasāna, kha atam chi chālāk eina masārarthura. Chithāsālala, ithumna program hi mapung phālāk eina, ringphālāk eina mayonkhuikhavai sāsa kaji hi hāngngaidalei. Ina program hi kashoi eina chitheika. Ngarumphung Baptist Church, STNBA, Diamond Jubilee 2024, Yorla program. Thanmi Miss Horngamla Singshap ina sāmidalei. Haokaphok laa ithumna khokharum laa number 356 hi sāngarumra. Haokaphok seihā, Mrs. Khanangla Jajo, Chairperson, Women's Society, Ngarumphung Baptist Church. Chiwui mathangli ithum Yorlawui presentation hi Jubilee Committee wui Chairman na singkāmira. Chiwui mathangli Yorlawui eina Mrs. Levish Ramvawui eina ana Yorlawui mathun sāda speech mira. Chiwui mathangli response, Mr. Charles Jajo, Chairman, Jubilee Committee, ana khuirāmira. Khanaowali Yorlabingli sokhami hi khayāshi kapaiya Reverend Samuel Zimik kahomana sāmira. Ara ithumna haokaphok laali khokharum laa number 356 hi khayākashi eina nganingkālaga sāngarumsa. Haokaphok seihā Mrs. Khanangla Jajo, Ngarumphung Women Society wui Chairperson na sāmiranu. Sā, sāsa. Ningkashila, masotla, mingayilāk kahaiya, reikhamataiya, saikorali kasā Akhava Varivara, nali ithumna ningkashi masotmida lei. Ithum saikorawui ningkashi masotkhami hi Varivara nana khuimilu. Ngazanlāk kahaiya Ngarumphung Baptist Church wui Proho Diamond Jubilee ithumna mayonrāshunglaga, zimiksho hili kala atam pung atam hitharan, Yorlabingwui program, Yorla eina church wui relation, hiwui leikashiwui mathun kala leikashiwui azak sāda arui pung atam hitharan, ithumna program khuikāluishitki da leiya, Varivara. Nawui lukhamashan, nawui leikashi tāshungmida, nawui sokhami program ngasāngasakmilu. Varivara, ngazanlāk kahaiya church hina yorlabingli, Proho, hikathā nitrei khalei hili kaho atam chitharan, mathān tutup eina apamli rāngarumkhami hi theilaga kachangkhat Varivara nawui khangarānlāka da ithumna shānkhuiya. Kala Varivara nawui leikashi lukhamashan chi tāshungmida, yorla eina church wui leikashi kala khamashit hi makailākla atam kachida nawui leishat khara chi masumihailaga, ithumwui mirin akatang eina tangda leishilaga okthuiching khavai Proho nawui leikashi, nawui lukhamashan chi tāshungmilu da seihā sāda kapona. Program hi nawui pāngli horsangda seihā sāda kapona, nawui mingna atam kachida khayuiya chingri kahaiya ngasāchingranu. Amen. Ningshire haokaphok seihā sāmili. Aruiva presentation hi Jubilee Committee wui chairman na khuirāmiranu. Kala presentation hi kakup eina ngasida yorlawui speech, Mrs Levish Ramvu ana presentation hi kakup eina ngasida ana atam chi rākhuimiranu. Leikashiya church wui yorlabing, nathum saikorali iwui ringphā salam miluishitdalei. Arui presentation atam hili church na kala aja Jubilee Committee na ngarānkahaiya pānlan hi sāmiki kajina. Hili ham hi arui mihaora, laga sāva church wui thili. Chi nathumwui ham hina nathumwui identity card sālaga, nathumwui ham hina nathumwui identity card sālaga, ham chi singlaga sāshimli kachichāwui sāyar chi vākhuiki kajina. Hili makhuishomimara. Chi phap tālu. Aruiya hamva arui mihaora, kala sā chiva church wui thili, service wui thili mira, chili ithumna makhuirāmimara, nathumwui ham chi singlaga, nathumwui ham china nathumwui azak kachithei sāda, chi singlaga ithumwui sā sākhavai apamli kachichāwui sāyar chi vākhuimilu kajipa chi rerlāk eina kachithei kasāna. Arui haophoksa, usher bingna ready sāmilu. Serial number 1, ZK Shanti, Sinakeithei Baptist Church. Anala ishong rālaga awui present no chi rākhuimiranu. ZK Shanti, Sinakeithei. Kakhaneli Leishimi Jajo, Lamlai Khunou. Ishong rālu, ishong kaolu. Ishiwui usher bing chi ot khuizamihaolu. Ha. Kakathumali ready sāsālu, AS Ningamla Shingkap. Khamatiyali R Ramila Itham. R Ramila Itham. Chiwui thili T T Shemiwan Shangshak. T Shemiwan Shangshak. Rāmi chi marākha thāda chili haisāhaosa. Shemiwanwui thili Dina Kamei, Nagajing. Chiwui thili Mrs Hannah Shovo. Mrs Hannah Shovo wui thili Lewis Lambui. Mrs Hannah wui thili Lewis Lambui. Chiwui thili Somila Thawai. Somila Thawaiwui thili Shiratmi Nongdam. Ready sāmisālu. Shiratmi Nongdamwui thili Runmila Lamlai Khunao. Chi mathang mathang. Somilawui thili Shiratmi, Shiratmiwui thili Runmila. Chiwui thili Mrs Yaorela Lembakhul. Mrs Yaorela Lembakhul, chiwui thili Mrs Valley Rose Muirei. Chiwui thili Zatkei Ngamleiphi Sinakeithei, chi mathang mathang. Chiwui thili Mrs Ngalangam Tamei. Chiwui thili Mrs Leimichon Humbung Tungrei. Chiwui thili Mrs Leishiwon Leishi. Ngalangam Tameiwui thili Leishiwon Leishi. Chiwui thili Honsanphi Kuingai. Leishiwon thili Honsanphi Kuingai. Chiwui thili Melody Tangkhul Khullen. Chiwui thili Solomi Lamlai Meitei. Solomi Lamlai Meitei. Ojāna khunkha shong ningchai i shong lairik mapāphā hi shep masāphāda jang. Atam maleithura. Ojāna khayarmilu. Honsanpi, Honsanpi Kuingai marāmala? Marāthura jang. Thākha Melody Tangkhul Khullen khuihaira jang, Solomi Meitei khuihaira, Miriam Riha. Miriam Riha, chiwui thili Lucy Ramrei. Miriam Rihawui thili Lucy Ramrei. Chiwui thili Kamiwon Happyland. Lucywui thili Kamiwon Happyland. Kamiwon Happyland. Kamiwon marāmala? Kamiwon marāthurala? Thākha Shanchui Imphal. Shanchui thili Ngathingwon Imphal. Ngathingwon jang. Chieina Shanchui. Chiwui thili Vungamla Kasom Khullen. Vungamla Kasom Khullen. Chiwui thili Ramtawon Shikiphung. Vungamla Kasom Khullen thili Ramtawon Shikiphung. Chiwui thili Daisi Tainem. Chiwui thili Ngalawon Somdal. Daisiwui thili Ngalawon Somdal. Chiwui thili Vina Maphao. Vina Maphao. Ma, hi shong yang. Ma. Vina Maphao. Chiwui thili Yunmi Thawai. Yunmi Thawai. Vinawui thili Yunmi Thawai. Yunmiwui thili Nomi Kaprang. Nomi Kaprang. Chiwui thili Sara Kamei Mahabali. Sara Kamei Mahabali. Chiwui thili Wonchui Halang. Chiwui thili Wonchui Halang. Wonchui thili Timrawon Nondam. Timrawon Nondam. Timrawon Nondamwui thili Pamchui Chatong. Pamchui Chatong. Chiwui thili Thotyaphi Litan. Thotyaphi Litan. Chiwui thili Sosola Noman. Sosola Noman. Chiwui thili Themchon Tarung. Chiwui thili Wonri Chatong. Wonri Chatong. Chiwui thili Rinchon Lamlai Khunou. Rinchon Lamlai Khunou thili Rinchanphi Shihai. Rinchanphi Shihai. Chiwui thili Phungamla Khamsom. Phungamla Khamsom. Chiwui thili Simiwan Oktam. Simiwan Oktam. Chiwui thili Mayori Langdang. Mayori Langdang. Chiwui thili Mayonao Sherarikhong. Mayonao Sherarikhong. Chiwui thili Jusil Mapao. Jusil Mapao. Chiwui thili Songngamla Kalhang. Songngamla Kalhang. Chiwui thili Ngalathem Ukhrul. Ngalathem Ukhrul. Chiwui thili Tamre John Sihai. Tamre John Sihai. Chiwui thili Ningreila C Maphao. Ningreila C Maphao. Chiwui thili Zina Kangkum. Chiwui thili Zina Kangkum. Chiwui thili Ningre John Happyland. Ningre John Happyland. Ningre John Happyland, Zinawui thili. Chiwui thili Chumiring Somdal. Chumiri Somdal. Chiwui thili Sorormi Korok. Karok. Kwarok. Chiwui thili Somichon Chingai. Somichon Chingai. Chiwui thili Lemichan Kangwai. Lemichan Kangwai. Chiwui thili Ruth Sinaikeithei. Ruth Sinaikeithei. Mi akhana kakhuilo, achon Ruth wui chi. Ruth Sinaikeithei, chiwui thili Parela Lumphu. Parela Lumphu. Chiwui thili Tsingranphi Shirui. Shirui. Tsingranphi Shirui. Tsingranphi sha, avana kakhuimilo, Tsingranphi Shirui. Chiwui thili Hangmila Paomei. Mrs. Late Hangmila Paomei. Ojā Ramting chiwui achonva, rālei. Chiwui thili Mayowan Shorbung. Mayowan Shorbung. Family la kha kakhuimilo Mayowan Shorbung. Ima Soringam chiwui anonglava. Mayo. Khuila. Lateola Ramrei. Lateola Ramrei. ZK Mary Lumphu. ZK Mary Lumphu. K Kanmila Shinta. K Kanmila Shinta. Chiwui thili Ramthingla K Somrei. Ramthingla Somrei. Chiwui thili Chonminao Shingkap. Chiwui thili Chonminao Shingkap. Ashi shimkhur akhana shomilo. Chonminao Shingkap. Chithak kahai zangkha hāngmilo, iwui shongva, ina pāsholiva mashunga da khuihaira. Photo khuimihaolu. Yang? Chieina katongana yorlabing kala khili pamda khalei katongana ringkaphāwui pāng akha shikapheng ngarumsa. Shomloga. 65 nte. 66. Record li 65 invite. Oh, mama. Ishina invite kasā yorla hi 66 na, kha 65 mangna ungda lei, akha mungmana. Kha yorlawui eina samkaphang present hi 2,04,000. Hi yorlawui eina samphangda lei. Kha hi expect katongana pāng akha shikaphelusa. Yorlabingli hāngkhangai pana nathumwui present chi ithum expect masāmana. Kha ngarumphung zingkum 60 kashuwui Diamond Jubilee li khu hiwui mi akha sāsālaga ayarli vut thuishok kahaibing chili phanit hili ungzang sāngaina haida invite sāna, nathumna okathuiwui zakhana yanglaga thāda shuklaga kala khalei chi ungkasang chiwui vangva ringphāya, kha kachangkhatva nathum present khaung chi ishiva expect va masāmana, ithumna sāki kaji sāser kahaina, kajipa chi tharshomi khangaina. Arui photo khuilaga kachichāwuili taololaga hanluida hāngga, asham masāva nathumwui pa, ham hina nathumwui identification, identity card sāda chi singlaga sāshimli vākhuiser kajina, kajipa chi mamalaimilu. Rimeikapta ithumli kasā Akhava Avā Varivarāli Hikathā Jubilee ringkaphā samphang khangasakwui vang, Kasā Akhavali ningshi kachungkha midalei. Kakhane sāda, ithumwui leishi khamataiya, khayāshi khangayiya, Ngarumphung Baptist Church wui yaokahoma ojā, kala Deacon Board, Planning Committee wui Chairperson, Chairman, Secretary, Committee, kala ram hiwui awunga, Secretary kathānabing, Women wui, kala Youth wui, kala rāzangda khaleiya iramwui avā avābing, ikathuiva ngarā, ishāchon ngarā, kachungkha matuingaiya kha, ishi yola khalatta khamatui sāhaora, ina chākupla ina ishi apā areili hānga. Kathāda farewell speech matuilaga ishi yola mang khi matuiki jikhala jina ina. Kha iram pāshina leikashiwui khutam sāda, hikathā farewell tui matui khangarokli, partial mikhangarokli, shirting rāpamshi ringphāmeiramo. Kha ishiva yangla, ishi yola mang te yangzanglakha. Chieina, ningsuitaiwo. Thālala Kasā Akhavali ningshiya. Achakum 2014 lila ithumli church wui eina ishi khayāshi khangayi ojāna Jubilee khanishi samphanghaira kho, Varivarāwui mangāli sokhami kachungkha phungda leida i hāngngaiya. Achuna kakhanena, achakumla women samphanghaira. Chieina aya ina maningphālāk kaji akha phongshokka. Ishi yolabing hi after service li laa tamra jilakha, ishi tina hana ishi ithum kapā thākahaina. Apam kali tamrakhala matheimada shangkashi, tākashida chang. Yola tharā makāmda leira ithum laa katam hi. Kha aja yangla, ishāmei Charlesna leishinaida hammiserkahai te. Ithumva khani kathumli khuiunghaora, athum sharukla ithum khuira jikahaina da. Aya chakak khala matheimada lakha aja shirting rākāda lei ishi yolabing. Khanaowa 24 li women wui sārada lei kho. Chili wui thāda masāngaroksa. Chieina ishiwui church wui kathānabing, ishiwui yaokahoma, Deacon Board, Planning bing, chili zangda khalei, History Committee rino katongali, ningkashi kachungkha mingaida lei kho. Ningshilāk haira ithum yolabing hina khikha nathumli presentation chi kachungchung maungrar sālala, nathumna leishimida thāda homichinglaga seihā sāsangmiching kajiwui vang. Arui rāshungda ithum nathumwui mangāli mayālong eina ichichāwui ram, ramwui eina ithumna thuihai sālala, hithāda khaung samphangching chitheilaga, nathumwui sokhami kachungkha leida lei to ithum shānkhui kho yolabingna. Chieina ina Bible verse nao akha pātāga iramwui vang. Exodus chapter 23, verses 25 to 26 ina shikapāga. Proho nathumwui Vareli otram ngathālu. Ina nathumwui khamui eina turuli somira, kala ina nathumwui eina kazāt khuithuimihaora. Nathumwui pamli khipāshikha nao horkahai maleimara, nao kashumla mavaimara, nathumwui mirin ina chipemmira. Iramnaoli hi chiphunngai, ithumna khi hāngra, kha ithum yola mathun eina. Iram hi achālakha ishāvā longna, ishāvā khararlong la somlaga, seihā sālaga, rālaga ara mathang mathang khafu chatchatwui eina rāpamlaga, hithāda leishingaroklāk eina pamda, aya chonthangla ramsom phanit mayonhaira. Varivarana lumashanmida, okathuiwui zingham zingyet unglāk eina mayonkhuihaira, ajala thāda mayonkhuihaira. Iram hi kachangkhat sokhami leiya, kaji hi shānkhui, ithum yolabingna chang. Chieina, iramwui mirin, phasārinla, manglārinla, church wui shongla, khuwui shongla, mashit manolāk eina kapam, area hiwui church, area hiwui churches bing, khubingli mataimeida leishikhameiya khokkha kasāwui, kala kashungkhamei mirin samphanglaga okthuichinglu kaji hi yorla akha sāda, ya, ithumna, ithum yorla katongana, ramnao hiwui khararnao, kala naoshinao, ava avābing katongali kachiphun mathunna. Aya ina phaninga. As iva mamatuitheila aya achakumla matuihaira kha, ishi kazip sāra kha, ili rarkhamei achon khani ithum zangda leiya. Chieina athumli matuingasaksa kajina. Marālākmana, chili vākapam chi ina rarmeithui chi sāhaowa. Chieina athumna, iya, achon Levis na namatuihaolana da, iya, tuinapla mazangtheimakho. Paolāka kha thālala, Varivarana lumashanmiakha hiwui khanaowa pāli i leisālapai. Leisālala amikla makhuihaisāra, khanāla ngahokhaisāra, ahāla tāhaisāra. Kha aja changva thāda, kateokha, mik khanā mamathinglala khamathingwui type eina pamda lei, chieina ina kamtuihaoga da. Chida, i katuiva ngarā, kala i rihāng ngarāna ili leishilāk eina chi kāmida ningshilāka. Iram church kharewui mathāmana, khareli ithum, ishāmei Charles ithum nganuilakhava, ngashi shim sāda rāchili kakā kho. Chieina ithum hi ngazanlāk eina pamsāya. Church wui properties leithāda mazangsāmana, kha ara yaokahoma mathang mathang rāda, reikasangwui alungli, phākhui mamānda rar, rarsang mamānda church wui rin, manglā rin, phasā rinla khanini, ithumwui church hi ringphāmeikhar haira, ithumna ungshanlaga, ithum ara shilla phāla, ayarli pamhaida, iramwui khararchan sākha khuna hānga, khangatei khuna, khangatei church na, naram chi pamngainara, naram chi reisangnaira, kharewui mathāthura da hānga. Chieina mavai kharewui eina khai khanghaira, iramva pamngainara. Iramli mafuthuingaimala kajila ngalānaobingli hānga. Hāngsangmilu ani kajila zangngai kaikhava yang. Kaikhava pamngainara kaji hānga. Chieina manglā rinwui ponglila, phasā rinwui pongla iram hi reisangmeikhar haira chi shānkhuiya. Hithāda rarkasangwui alungli, nathumwui khokkha kasā leishi khangarok, phasā rin, manglā rin ngaraichā eina, ithumwui kathānabingna, ithumwui yaokahomabingna, ithumli tamchitheida khalei chiwui athishurda, yangsangngarokda ot sālu da, ithumwui yorlabingwui thun sāda ina khamatuina. Kala ungpai mavāpai leilala pheomilu, iramnaobing. Aruiva kakhane sāda ina iram yorlalila khani akha matuisangngaiya kajiva, ithum hi, ithumwui apā ngarāna, ithumwui avā ngarāna, ithumwui church wui kathānabingna, ithumli unglu jiakha ithum leishilāk eina ungsa, khokkha sāda leishingaroklāk eina ungsa, khamataiyava, nana ina pānda khalei ram chili, Chānsamwui kapi kasangli ina chapter verse mahānglala ung pastor theichingya, zingkum kachida Mother's Day li, kaphā ava, kakashung ava china shim sākā kho. Kha makakashung shanao chiva shim pheitā kho kaji hi, ina hi hāngngai, kaja, na iwui ramli vākapam ram chili, ithum hi shim sākakā ava, ava sāsa. Pheikatāwui ava masāngasaksa. South li pamranu, North li pamranu, West li pamranu, East li pamranu. Ithumwui khalei apamli ithum hi reikasanga ava, ava ngasāngasaksa, naongarāli tamchithei kathei, agaharalila dharmarinli houng kathei, ava, ava ngasāsa da sāka, kaphā shanao, Varivarali kathei shanao china shim sākā kho, kha Varivarali makathei shanao chiva shimkhur kathang khayang kho, shim pheikatā shanao masāsa kaji hi ina achonva akha sāda, aniva akha sāda ithum yorlabinglila chiphunngaiya. Iwui maungpai mavākapai kachungkha leilala, iramnaobingna kha chipemmilu, yorlabingnala chipemmilu. Ningshilāk haira iram church li. Reisangmeiranu, kashungmeiranu, mashit leishimeida okthuimeiranu, chida kahāng hina katang ngasāhaoga. Ningshire anina yorlabing chaiwui eina khararnaola sāda, khamathā tui kala chānpao, ramnaobingli kala yorlabingli khi sāngai, yorlabingna khi sāngai, khi sāngasakngai, kala ramnaobingli kathāda okthuingasakngai kaji chānpao khamathā chi phunmire. Ana matuishok kahai hi, ana mang matuishok maningmana kha, yorla katongkhawui collective idea chi ana mathun sāda matuishok khamina kaji hi iwui shitkasangna. Langmeida yorlabingna church li leishida seihā sāsangmi kahai, prison eina ungmi kahai katongkha hi kashimān masāmara kaji hila iwui shitkasangna. Khanaowa Jubilee, Platinum Jubilee chilila, arui ithumna ringphālāk eina hithāda samkaphang thāda, phasā ning kala manglāla ngazansang kahai khikha maleila, ringphālāk eina ithum samphangluishitsa kaji hi iwui seihāna. Ningshihaire, aruiva ithum program hi mathang zatthavai sāluisa. Response hi Mr. Charles Jajo, Chairman, Jubilee Committee, ana atam hi rākhuimiluishitranu. Yorlabing, kha pheomilu, ishiwui secretaries bingna kapi kharāli yonkahaina. Nashinna present ungkasā hi 3,74,000 na. Kha athum secretary bingna kapi kharāli, ili yonda kapirāhaoda ina chi vaoshok kahaina. Ringphānai. Thāda ina repeat sāda hāngngai chiakha, nathumna paisa ungkhavai dava expect masāmana, kha nathumna ningkalāk eina hiyākha present ungsai theilaga ringphā kachangkhat ningshilāk haira kajipa chi hāngshokngailuishi kajina. Arui ithumwui service hi atam hi khikha sānaoda alak alak eina presentation hi rere mingaroda khaleina, chieina arui aja hi ningkashi kha phongshok khangai leilei. Chieina rimeikapta ithumwui church wui tower, church wui tower hi Mr. Ungchipem, Mr. Ungchipemna donate kasāna. Achonthang ithumwui sitting li khuishoklaga hok donate kasābing, screen donate kasābing hiya lupā 900, 300, 35 chimaoda, chiwui ot chiva ashili khami hiya khavai shihaora, chieina ot akha lolaga minaosa da tākahaina. Kha phap chi khanguingarolaga ishiwui ningkashiya maphongshokmithura kaji paolaga shāya. Kha maninglākmakho kajipa chi tharshok khangaina. Kha kateokha special sāmeida mikhangaiwui vang eina ot chi aja khalo hili manangthuda naoda sāsa da pamsāna. Malai kahaiva maninglāmana, ningshi kachangkhatta church hi maleithukida tower masangla zingkum khani kathum hi kārā kahaina. Kha ajakum hi Mr. Ungchipem kala awui family na ninghaklāk eina tower hiya Jubilee nangkhavai ishina sāmihaoga da porāhaoda church la khamayāmilaga sākup kahaina. Chieina achang kachikathāna yaoyaona matuiya, ashiliva chi mamiki jila da kha ina repeat sāga, hok chi 35, 30wui aman sāsao. Kala hi screen sanghaida khalei silana khami lupā 900 na. Kha tower hiya lakh khani kathumwui pam ot sāhaoda present chi ngaraichāna mamingaithuda ithumna arui hi kaseva kahaina. Chieina shimkhurnala phap chi nguida makhuikhavai, ina hanluida hāngluishi jina. Chieina arui hi inaomayara Ungchipemwui ningkachāng athishurda, nashina kachon mira jiakha ishāvāli milu da hānghaoda, arui hi ikato Isaac, ana kāda leikha hivai kha rāmilu. Ikato Isaac, makakha awui ashee shimkhur akhana kha rākhuimilu. Shimkhur mila marākāmala. Thāda haisāhaosa jang. Thākha ashama committee bingna khikha sāminaoranu. Kakhaneli Deacon Board, Deacon Board hi ava hoshokka kaikhava kathāra, atam zanghaorala, ava hoshoksila. Deacon Board hi rimeida Mister Horyamung Jajo, Church Secretary, anala kāda leiakha shongkha rāmilu president hi. Ojāna nganingluira. Ojāna miluira. Mister Horyamung Jajo, Church Secretary. Horyamung Jajo, Church Secretary. Kakhaneli Worthemi Zimik, Church Treasurer. Worthemi Zimik, Church Treasurer. Kakathumali Lachuru Shinshak, Deacon. Khamateli Ningre Jajo, Deacon. Kaphangāli Themrengam, Athokngam Raleng, Deacon. Chiwui thili, ha, thāda khuizamhaosa jang. Thāda pāshokla khuizamhaosa kha. Chiwui thili Themreishan Jajo, Deacon, Ngaranmi Jajo, Deacon, Khasuila Khaling, Deaconess, Helena Zimik, Deaconess, Grayson Zimik, Church Chowkidar, Prosperson Zimik, Choir Director, kala Sorewan Jajo, Pastor Helper. Hibing kakābingva shokhuimilu. Akhashi, Pros va kānu. Pros rādalkha. Ma. Horyamung, Worthemi, Lachuru, Ningre, Thokngam, Themreishang, Ngaranmi, Khasuila, Helena, Grayson, Prosperson, Sorewan. Kharābingva khuihaolu ma. Ma. Ara chila khani rāra fui. Ngaranmi eina Grayson. Ngaranmi eina Grayson rādalei. Worthemila rādalei. Oh, chithura. Khangatei marāmala. Lazarus. Thotngam. Thotngam, Lazarus. Ngaranmi khuira. Khusuila, Grayson, Sorewan. Themreisang. Chieina, Thotngamwuila rādalei. Thotngamwuila rādalei. Shimkhur mi leida kha rākhuimilu. Sorewan, Helena, Khusuila. Khipāwui khipāna? Ha? Lazarus ma, Lazarus ma. Ma, khuimilu. Kharābing china kuphaira chang? Khusuila. Khusuila, Sorewan. Sorry, wang kara la. Khuisuila va. Khuisuilawuili na khuizamihaolu. Ma, ma. Vāfi. Committee. Ara kakhane sāda Diamond Jubilee Committee number 1 chi, year pāngai khavai iwui rimeikap khuihaoga. Ha. Kakhaneli Mungrei Chajo. Mungrei Chajo. Mungreiwuila akhana shokhuimilu, shimkhuimi akhana. Mungrei Chajo. Ishi mi akhana kakhuimila iwuila. Mungrei karāle, Mungrei. Chiwui thili Bliss Hungyo. Bliss Hungyo. Chiwui thili Eliezer Jajo. Eliezer Jajo. Chiwui thili Frank Shaiza. Frank Shaiza. Frank Shaiza, chiwui thili Zitmihor Jajo. Frank Shaizawui thili Zitmihor Jajo. Frankwui karāle, Frankwui. Chiwui thili Zitmihor Jajo. Chiwui thili Nangrei Jajo. Zitmihorna Nangreiwui chi, iri ha Nangrei nana khuimi thuithuilu. Chieina chiwui thili Tamsimphi Zimik. Tamsimphi Zimik. Chieina chiwui thili, arui chili, ina tharshomi khangai akha, ishiwui, ikatom Mungrei hi, ishiwui committee member na, kha ishina ot kasā chili ali mahomale. Khiwuivang khalala khuwui Jubilee la ana village secretary sāhaoda, ai, ali mahose. Thāda khu shong chi mashok khavai sāhaoranu da makahona chila awui aming katak kahai maningmana. Kha chishonla ngalam zao, chaoda ala chiva village secretary akha sā ot sāleoda, ai, ishi shong ithum phākhavai thā sāhaose. Naoda aliva khikha ithumwui gift chithā minaose, kha ot kasāliya mahose, chivala, chiva ngalam zāmeida leoda da, chithāda rākahaina, chipa chi tharshomi khangaina. Arui kitchen party. Kitchen party ashi mi thumrāda chiko. Mi khani kathumna shokhuimilu. Ashiwui party na. Kateonao maningmana. Kitchen party wui eina mi khani kathumna shokhuimilu. La nashina khalatta yarhaola list iwuili khuilu. Kitchen party. Kitchen party wui eina mi khani sholu, laga iwui list hi khuila yarmihaolu phonda. Kitchen party mi khani sholu. Laga list hi khuilaga hiwui athishurda yarmihaolu. List, khunang list hi khuilu. List hi khuilu, list chi. Chiwui chili ma. Church Choir, NBC Church Choir. NBC Church Choir. Mini tawaran. Nashi, achung. Ma, alim yausi. Chiwui thili moderator sāmida khaleiya Miss Shimrechon kala Miss Horngamla, anilila Jubilee Committee na teokha present sāngaida lei, chieina anila shoranu. Acha kachithei sāda. Khanaowa sāda receptionist khani, Mister Horchan Jajo kala Miss Thanthing, aninala Jubilee Committee na teokha ningkashi mingaida lei, chieina hivākha rākhuimilu. Mister Horchan Jajo kala Miss Thanthing Jajo. Acha. Thanthing nana khuilaga, nana khuila mi, akha Horchanlila mihaolu. Ningshinaira, hina khangachān sāhaira. Vātkhala hānglu, miluira tarākha lei otva. Yorla program hi hina khangachān sāhaira. Chieina ithumna ngachān khavai, khangachān laali khokharumla number 345 hi sāngarumra, kala yorlabingwui sokhami hi Reverend Samuel Zimik, local pastor, ana khuirāmira. Kala program hi kupkasang eina ngasāda ithumna kayāngli shoklaga flag dehoist wui program hi singkhangarumlaga ngazinwui phazat chi khuingarum khavai sāsa. Aruiva ithumna khokharumla number 345 hi khayākshi eina ngakarthuilaga sāngarumsa. Ishāmeina huimilākra, nali matheiluishitranglakha, theinaora, theinaora, Jishuna somida. Theinaora, theinaora, Varena nali ngasoranu. Nali matheiluishitranglakha, lungna nali ngasoranu. Kala matheilākranu, nali matheiluishitranglakha, theinaora, theinaora, Jishuna ngasomida. Theinaora, theinaora, Varena nali ngasoranu. Arui yorlali sokhami atam kachi hina, ithum shimeida seihā sāsangkhami eina viral hi. Chieina yorlana da ungda khaleibing katongava khanganingmilu, yorla makhaningbing katonga chi khapammilu cho. Athum seihā sāmiki jihaoma cho. Yorla eina ungda khalei katonga, yorla makhaningabing chi pammilu cho. Ina Bible phama hapake. Kaja hikathā atamli, Kaja hikathā atamli nana kasai kapamhaiakha, Jihudibingli ngachonmikhavai, kala huimikhavai apam khangateiwui eina leisālapai. Kha na kala na shimkhurla, shimkhur shimān sārhaora. Hikathā atamwui vang nali awungva sākhangasakla honthei. Sākhangasakla honthei khipāna theira. Jihudibingwui khararchan kapā atam tharan, Jihudiwui yorla hi Esther awungvana. Ana Gentile makhaninga awungawui shim mipāna. Chieina ithumwui Jihudibing yorla hi khipākhala kajina Esther awung. Jihudi chaka kula kashi kala shimānhaoki kaji atam tharan, awova Mordecaina ali shenglāk eina hāngkahai chi, nali hikathā ot sākhavai, hikathā saklāk kahai atam tharan ot sākhavai, nali Jihudi makhaninga Gentile akhawui awungawui preiva sākhangasakla honthei, sākhangasakna da kahāng. Aja leishilāk kahai Ngarumphung Baptist Church wui yorla sāda, nathumna pamda khalei apam chili Ngarumphungwui vang seihā sāmikhavai, Ngarumphungwui mission sākhavai, nali chili yorla sākhangasakna. Officer akhawui preiva sākhangasakna, lui khavā akhawui, businessman akhawui, seihā kasā akhawui, ministry sākhavai minister akhawui preiva sāserlaga, khararnao eina khano tāshungda yorla nathumwui saikorali kachihona kaji mamalaimilākalu. Ina ara yorlabing saikora vang ina seihā sāmika, seihā sāsa. Kazingram eina okathui kasema Varivara, nali yangkāda, ningshida masot khami eina ngasoda seihā sāda pole. Okathui kaho planet hili teolāk kahai Ngarumphung Tangkhulwui khu akhala nana somngasakda ningshiya. Mairoomphung Baptist Church wui member akha sāsālaga hiwui eina shimpan kahaiya tongkha hi ithumwui Tangkhulna, custom na, kala church na count sāda khalei chi ithumwui yorlāna da ithumna count sāna. Ningshiya Varivara, Mairoomphung Baptist Church wui member akha sāda athumna ram ngatei ngateidali shimpan kahai, kala yur zat khangateilila shimpanda khalei hi eina Mairoomphungwui, Mairoomphung Baptist Church wui, Mairoomphung ramwui ambassador na, mission na. Athumna khalei apam chieina Mairoomphungwui khayā kakā athumna hāngzatda khaleina. Athumna chitheida khaleina. Mairoomphung yorlāwui, Mairoomphung pava hiwui naongarābing, Varivarali katheiya naona, lairik kathemana, Proholi khangacheeya naongarābing, gaharabingna da, awui mangā eina, awui mangā eina athumna leida khalei apam kateowa chili athumwui kahor horkhangasak chiwui vang ithum ningshiya. Nawui tuina hānga, Jishu Khristana hānga, "Brighten the corner where you are." Nana leida khaleiya apam, chithek lapai, corner lapai, city lapai, kateokhak ram lapai, kateokha ram lapai, nana khalei apam chieina nawui kahor chi horngasaklu da, nawui tuina kahāng chi athum katongana horda ringphai. Proho phāmeida otram ngathāranu, phasā kaphā milu, phasā kaphā milu, makazāranu, maseisiranu, naongarā, Proho pharākhui kahai naobing pangting eina, nali katheiya kala ot sheba kasā mi ava sāngasakmilu, lairik kathema officer, kazāwui tamkhui shukhui kahaina athei matheingasak. Ningshihaira Varivara, ningshi kachangkhatna. Aja athumna avaram, avawui church, ithum Jordan Jubilee hili, ithum ungarum, Golden, Diamond Jubilee hili ithumli hoda ringphālāk eina unglaga, ya, ithumwui lanla avaramwui church hili ningshiya da athumna chungkhala lan unghorsangmi. Ringphānai, ithumna khikhala ngasāsangmikhavai, chiphunkhavai la maleimana, kha thālala, Proho kateonao chiphun kahai einala, athum mayo yangkhavai sāngasakmilu. Proho, zatthui eina nangyur misinglu, laala sāhaira, kathila mathilāranu, kasāla masālāranu, Proho okpai ngasakmida, phasā kaphā milu, rārāda khaleiya occasion, church occasion, yorlā ungkapaiya phanit chilila athum ungluilaga, ithum katonga lumrao lungphai atamla milu, akhamava, kala khanao thangmava, athum teowui hui kathak leilaga zat ung, athum unghaoki kajina. Tongkha ningyur milu, ramli unglaga avaram, avaramwui church wui, amei ngarāwui church wui, apā ngarāwui church wui, nao ngarāwui church wui, athumna hāngranu, hāngranu, sākhi sāranu, mi kachungkhalila athumwui khararchan chieina, athum sākhi kasā chieina, Khristali katheiya mission na sāngasakmilu, ningshihaira. Proho Varivara, shimlungwui otla kupsanghaira, chieina ngasoda, ithum church wui amei ngarā, avā ngarā, apā ngarā, ava ngarā katongkhana sokhami posangmida khalei, horsangmida khalei hi, Proho athumwui tungli tāshungmilāklu, Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.